Үөһээ Бүлүү улууһун сүүмэрдэммит хамаандата Намҥа ыытыллыахтаах Саха Республикатын норуоттарын алтыс спортивнай оонньууларыгар кыттар иһин күүстээх бэлэмнэниини ааһар. Сиһилии Анна Герасимова. Улуус чулуу спортсменнара 10 көрүҥҥэ путевкалан алтыс спортивнай оонньууларга барыта аҕыс уонча спортсмен кыттыаҕа. Спортсменнар күрэхтэһиигэ ситиһиилээхтик кытталларыгар сөптөөх условия тэриллэн сбордана сылдьаллар. Көрөргө курдук гиирэ, гиирэ спордугар, чэпчэки атлетикаҕа, саахымакка, дуомакка, тустууга, боксаҕа, баскетболга, остуол тенниһигэр кытта бараары бэлэмнэнэ сылдьаллар командалар. Улууспутугар гиирэ спордун өр сылларга көҕүлүүр энтузиаст спортсменнар баар буоланнар, кинилэргэ уһуйуллубут оҕолор билигин бэйэлэрэ балачча ситиһиилээх спортсменнар буола үүннүлэр. Олортон биирдэстэрэ Далырга Александр Даниловка дьарыктаммыт Степан Егоров буолар. Дьарыкпын Нерюнгриттан Михайлов Владимир диэн тугуттан спорт маастарыттан дьарык буола сылдьабын. Онон былааммын уларытан, хаһан да дьарыктамматахпын дьарыктана сылдьабын. Онон Манчаарым көрдөрүүбүттэн лаппа үрдүк буолуохтаах диэн эрэнэбин. Спортсменнар бэлэмнээхтэр эрээри саха киһитин сиэринэн сэрэнэ да буоллар, ситиһиигэ эрэллээхпит диэн санаатын үллэстэр гиирэ спордун кылаабынай тренера. Кулун тутар онус 11 күннэригэр Дьокуускай куоракка Модун спортивнай комплекска сүүмэрдиир күрэхтэһиилэри аасыппыт. Группабытыгар 14 улуус кыттыбыта. Ол аата ыйааһын аайы 14 киһи. Үс ыйааһын караҥаардарга, үс ыйааһын оҕолорго, сэттэ ыйааһын күүстээх дьоҥҥо. Ону 14 путевкаттан 14 путевканы барытын ылбыппыт. 100%. Былырыын ыытыллыбыт Манчаары оонньууларыгар гиирэ спордугар улахан ситиһиилээх кыттыбыт биир дойдулаахтарбыт бу да сырыыга кыайыылаах буолалларыгар баҕара хаалабыт. Анна Герасимова, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.